Chytaj Tomáško! Chytaj, faul. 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 Káto kopec na mňa. Matuško, brankár, Matuško, do ruky. Čo sa hádate? No. Ideme, Matuško, poď. Tomáško. Ja som ťa kopol, hej? Nie, nesmíte sa. Tomáško. Dostanete na riť obidvaja. Poď, Matuško, ideme, hraj. 2-1. Vystrel na nich, vystreli. 2-1. Vystrel, Riko. Dobre. Neboj sa, poď. Chytaj Tomáš. Poď dopredu, poď dopredu. Vystrel silnú bombu. Gól, Lenny. Dobre. Blanka v ruke. Prestaň do nás kopať! No, Nemáme loptu! Nehúč, tak hrajte zás. Ale Matuško, nekopeš, čo sa podľa. Ona stope do ruka! No, čo to sa môže? To sa nemôže! Poď, a kopni bombu. A stav želena karta! Kopni bombu. Bombu kopni. Bombu. Gól! Potom. Gól!